Puila o jotono no hor kaham. Tai tini live o je logi riphainai norokno bo haino paiphlaiya hambai. Tai je mansak jora twi norok o kubui koktwmano share khlai, comment, like, share khlai logi rilaijadi. Nongni logi chini kubuini phan. Chini baksa baksa bororokni kok, tai baksa baksa chini jesa party ni phano wngthung, leader, montri, minister, abo hairokni je awareness no nugwi uanamasingcha chamani aboni kokno kisa ma sasinai. Tangwi himale abo belai kheno uanamani kok, belai kheno mwchangya kok, belai kheno gothiya bo kok. WhatsApp group kwbangma ani oro tobuk tongo, WhatsApp group motamuti ang kwbangma jagani lapse wngmani yagulo, kwbangma jagani lapse wngmani yagulo, tini teisa goni nai bokhorok rok sabaio jora jora o, tai 387 ta group tongkhu. Hwnkhe kwbangma jagani no ang lapse wngwi naikha. Tamokhe nangmani group koyekta simi si mano. Ekdom nangkukmani kok, awareness khlailaimani kok, chini takhuk Kishore ni kaisa group tongo, ah jaga belai nangmani kok, juktini kok salaijago, Ambedkar ni kaisa je wngkha no twiwi. Tei kaisa tongo The Voice of Tipra, chini takhuk Sunil ni group, Sunil Kumar Debbarma ni, bono belai kheno hambai. Ah jaga belai kheno swrwngmung kaham mano. Phiya koyekta group aswk khe je group kwbangma voice record rohonai, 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 roholainai. Kwbangma no ang skip khai ma roho, aboni yagulo abono directly ar chat khai ri maru. Srapsa khaino haino burung, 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 burung phaio. Ar kwbangma jagani nongkhoi bo naio, lapse wngwi bo naio, baksa baksa songo kuno tangwi baksa baksa songo tam ni bagwi nongkho, ahai re abo bagwi jobab rinani selema bagwi kwbangma jagani lapse bo wngjakya rok bo tongo. Hwnkhe tini ang jottoni slai uanamani hwnkha khe, kwbangma fake account nanan tan kok salaio, kaisa neta tei kaisa netani birudde ba kaisa borok tei kaisa borokni birudde kwbangmano kok salaio. Abo bepar ya, kwbangma sanai borok buji sukyaui sanai, saui tongnai kwbangma borok tongo. Phiya o jagao ang kaisa jottoni uanama hwnkhe tini phungo kaisa WhatsApp group Thinangni Chati, Thinangni Chati hinwi kaisa WhatsApp group. A WhatsApp group o chini borom gwnang bolong montri Mebar Kumar Jamatia. A voice record saboni wngkha ang abo saimanya, abo saimanna bo thangya. Tamo khe ang jottoni uanamani hwnkha khe bo tamo jui chajagwi ba tamo khapar chaui je Thinangni Chati o borom gwnang minister Mebar Kumar Jamatia o voice record no bo forward khaikha ba share khlaikha, ang abo khwnaui belai kheno uanakha. Phiya swkangni simino ang saui bo phaio, chwng kebono personal attack chini bubagrani bo abo belai kheno muchungya, personal attack kebono kebo khlai lainani. Tamo hwnkha khe borom gwnang Mebar Kumar sir, minister, nono ang borom rio, tai nwng live o phaikha, nono hambai, tai ang khulumung yapharo. Phiya nwng tamo khapar chajagwi a je voice record no Thinangni Chati o share khlaikha, ang abono se uanakha. Tangwi hwnkha khe nini thani o ang abono asa khlaiya tongmani. Abo haino, karon tabuk bishesh khe nini jaga, nini gana o chwng bachanani chukya. Hinphano nwng bai chwng koyekbar no thansani bwkhakni kokno chaplai koyekbar no achukkha. Hoito nwng montri minister wngmani bagwi pogwi phano thangwi mano. Phiya hor sal kwdwkma kolokma sal jorano kwbangma barno achuklaikha, chwng thansa khe kokbo chaplaikha. Ani kaham hamya jotono sai, phiya ang oboni poreo Bangla bai kaisa live o phai tong phiro, aphuru bo logi rilaidi. Ang o jaga o abono mansak jora twi abo hairokno clear khai rikhe si chao, abo hairokno forward khai ba share khlaiwi borokno teibo sahos rimani abo belai kheno ulta wngnai. Ang aboni kok kisa sana muchung je a voice record o tamo sakha, a borok sabo wngkha saimanya sanai, kintu Thinangni Chati o hwnkha khe borom gwnang chini minister Mebar Kumar Jamatia bono forward khaimani nukha ang. Bui forward khaimani ba share khaimani abo bai ang kunu wngjakya. Phiya bini abono nugwi ang kisa uanama chakha. A voice record tamo tongmani hwnkha khe bubagra khai kaham no, bubagra no khai tisanani naikha. Bubagra kaham jotono sio, abo nwng forward khai bo sanani nangya, ba tei kaisa borokno sariwi abo hai khe share khlainani bo nangya. Bubagra kaham chwng joto sai mano, tangwi bubagra kaham ya wngna ba. Bubagra jephuru Tipraland ni bagwi lama kasulaio, a jagao kebo nainai di, aphuruni kok tabukbo muitu khainai di. Kebo IPFT, IPFT hwnwi a jagao chubachu khlaiya, logi riya. Jotto borok ya. Kwbangma borokno tai aphuru bo prochar tongmani kok tamo hwnkha khe, party ni bagwi ya, phaidi dopha ni bagwi si, ha ni bagwi si, Tipraland ni bagwi si hwnwi kwbangma chwng baithang, ang bar bar sao, baithang sanja kaham dara, ang tabuk. Oh, welcome live program. Belai kheno hambai, takhuk Bipon songrokno bo, takhuk D Debbarma song. Hwnkhe aphuru bo chwng dophano hamjago hwnwi se chwng thansa khai choba khlai laio. Phiya o jaga tamo saka bubagra khai kaham no. Tamo bujokna nai. Bubagra kaham chwng sai mano. Phiya bubagrano hamya hwnwi sabo abo bo kwbangma swngchar sai mano. Je sikok hai khe phaio hwnwi bubagrano sikok swnamkha. Rajkumari no it pathor bai attack khai rikha. Je Raj poribar no abo jotono sai mano, ang abono sanani thangya, muitu khai rinani naiya. Chwng public no hamjago, thansa no hamjago. Phiya tini ang obo belai kheno ani bwkhao agat nangkha. Bogen Tiprasa Dusda nono hargam. Bwkha nangkha, bahai khe bwkha nangkha, hwnba tangwi nang yang nai hwno. Je jagao ang swkang bo clarification riwi paijak, ani nogo tabuk belai kheno hamya chaya. Ani nok nukhung belai kheno derajago swkang chini takhuk song maya gwnang takhuk song rok chini Kanchanpur ni chini takhuk Philip song rok, o wngkoni Demdung phasing ni chini takhuk Diren song rok, o Kulai ni chini takhuk Surojit Mok song rok, ayang Pecharthal phasing ni borok no chini okra Biman Deb wngko Chakma song rok. Teibo kwbangma tongo. Abo hai khe aswk hakchal hakchal ni se phaiwi bobo dopha ni bagwi samung khlai tongjakmani birman jora. Nugo chwng update nugwi tongo bini nogo hamya chaya. Amo hai khwnawi aswk hakchal ni borok giri phaio. Norokno saka ani tak belai kheno birman jora. Phiya norok hwnkha khe attack khlaimani se thakya. Ar attack khlaimani bo jodi no kubui chachani bul tongwi attack khaimani khe dukho nanglak khamu, tai sadharon public share khlaimani no abo bai ang kuno wngjakya. Phiya ang tini khe ma sao, bar bar, bar bar wngkha, onekta no skip khaikha, ignore khaidi hinkha, ignore khlaikha, ignore khlaimang khlaimang wngya, twrwk twrwk susi bai yokhago, aboni pore bokhorogo yokhago, aboni pore khe bokhorogo kaui si nwng yamsung suknani naikha khe aphuru le wngya. Tamo khe ang o jaga kebono attack khlainani thangya, public rok je hinjaknai rok, je abo hai saui tongnai rok, norok sak sak si uansuk di. Tini ang nong thani koyekta question yapharwi rinai. A question norok sabono khainani nang, norok baithang khlai di. A jaga tamo saka bubagra khai kaham no, bini logi tongnai rok jotono hamya mamang wngso. Voice record norok khna di, a voice record norok khna wano, abo forward wngwi tongo, wngko wngwi tongo. Kwbangma group o, kwbangma group o no ani je tongmani motamuti 387ta group tongmani, prai group o no nukha ang abono forward khlai laimani, forward khlai laimani. Hwnkhe thinangni jati hwnwi kaisa je group tongmani a jagao hwnkha khe baithang chini borom gwnang minister Mebar Kumar Jamatia no se forward khaimani nuksu, share khlaimani nuksu. Abo bai bo tamo khapar chajak kha ang bujiliya. A jagani kok srai srai norok teisa voice record khna di je group o tongwi mannai rok. Bubagra khai kaham no bini logi tongnai rok jotono hamya. Ananto, David, Poritos, abo hai khe teibo chini Daoni Mesh songrok, waisa waisa oro waisa baru, uro waisa baru hwnwi jatre pot sao. Tamo khe ang a jaga tini o jaga saka, Patal Kanya Jamatia, Suhel Debbarma, aborok joto Ranjit Debbarma, joto bubagrano ekherek chanai, thurup chanai hinwi a jaga je kok salaikha. Ang o jaga jotoni kok sana thangya, borokni borok, borok ignore khaikhe khlai thung, abono saktariya khe bo saktariya tong thung, ang ani personal simi se sanai. Borok borokni bepar borok sathung, Daoni Mesh bini kok sawano bo, norok saka Patal Kanya, Patal Kanya bini kok sawano, Suhel hinwi saka Suhel bini kok sawano, Ananto hinwi saka Ananto bini kok sawano. Phiya borok jotono chakra mwmang se, borom gwnang phano hinnani nango. Hai khe ba sir, madam hinwi phano hinwi mano. Phiya norok je samani mote khe ang samani se o jagao. A borok sabo ang saimanya. Hwnkhe a jaga bo tamo saka, sabo sabo ikorok ama hairok ekheregwi chao, ahai wngo, irai wngo. O jaga srai srai khe sao, ang jotoni kok je ani logio bumung khunairokni kokno ang saimanya, sabo tamo khai tong, abo norokno naidi, ebong borok borokni clearance rina khe borok rinai. Phiya ani kok hwnkhe ang srai srai, bubagrano ekheregwi chao hwnwi sanani thangkha hwnkhe kwbangma proman borokni thani tongo. MLA, minister, leader wngbaiwi janija sak sak jonosadharonni rang bai khe tini chwngsasa hohom dodom naithotok nukthotok. Phiya Rajniti o happaiyani swkang, o rajniti, o politics party dophano emotional o khiklaiwi party o power o phaiya sini swkang jottoni obostano sio. Ebong borom gwnang chini minister baithang Ponto samani tongo. Swkango riksa kanani bara kwrwi, abo hai neta rok si lakh lakh taka khoros khai, ang bung kai sanani thangliya. Phiya jottono saimano bubagrani aro kwlai tongwinai rok sabo. TSF khlaimani jorao bobo hai obostao khlai phaimani kwbangma borokno saimano, kwbangma netani. Ang particular kuno netani kuno borokni kok sanani thangliya. Aboni bagwi sabo ekhrek ka bubagrani thani, sabo ekhregwi chakha, abo jottono srai srai saimano, jottono saimano. Jaga pai rinani bubagrano, school nok tangwi rinani bubagrano, unnayonmulok kaj khai rinani hwnwi, kam khai rinani hwnwi bubagrani thanini lokho lokho rang sabo kariwi ekhregwi chakha, abo jottono saimano. Abo obo hai khlaiwi prochar khainani nangya. Khe ani baithangni kok, bubagrano bahai khe ang ekhrek ka hwnkhe bini bwkha ekhrek ka. Abo khe kubui kok sao. Norok ekhrek ka, Poritos ekhrek ka, ahai ekhrek ka, uhai ekhrek ka, jottoni mung norok je samani borok borokni satwng ang ani sanai. Bubagrano bahai khe ekhrek ka, hamjakma bwkha bai ekhrek ka. U swkango bo saka, bui jotto jagao no jesa bodol phano, jesa wngko phano bubagrano twi program khainani hwnkhe budget swnam laijak, budget. Bubagrani thani budget. Tini je Poritos Debbarmani bumungwi kok sao, 2019 o jephuru chwng hoku twisao program khaio CAB no twiwi, aphuru bubagra baithang gosimani tongo, Poritos norok hoku twisao CAB ni against o, Joint Movement Against CAB aphuru jotto joint committee khe khlai laimani. A jorao saka, "50 ta garini rang ang nini yago rohonai, nwng abo bai program khaidi." Phiya chini uansukmung bobo haio Poritos Debbarmani tai o jagani chini je borokni Longtrai Valley ni uansukma. Chwng achuklai meeting khlaio, ang saichungni kok ya bo. Tobo norok ani bumung khuma bagwi ang ma sao. Chini o jaga chini borom gwnang okra Horimohon Tripura songrok tongo. Borok saimano, chini da Charu songrok kaham khe saimano, chwng ek loge achuklai meeting khlai laio. Chini Tripura chubalai buthu kaham khe saimano, kwbangma obodan tongo. Chini Longtrai Valley ni IPFT ni kwbangma obodan tongo, kwbangma obodan tongo. Chwng o jagao ang swkang simin sao, obo hai khe divide khlainani chesta ta khlai di. Party twi divide khlainani chesta ta khai di. Aphuru kwbangma IPFT ni obodan, kwbangma INPT rokni obodan, kwbangma TSF ni obodan. Je hoku twisao chwng CAB ni against o program khlaimani. Phiya bubagrani thani chwng khoksa rang naiya, khoksa hamjagwi. Tai chini bubagrano chwng hamjagwi. Bubagra hinphano bini thanini chekhlaimang bui kwbangma chekhalainai tongo chwng saimano. Kwbangma chekhlai chamang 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 tongkha hwnkha khe paiphlai thanai. Nangkukmani jorao nangmani choba khlai maya phano wngwi mano. Bubagra hwnwi bini khe rangki twimukni da erba. Chwng baithang se chinta khaio. Bubagrano chwng sao, bubagra obo nini saichungni choba ya, o CAB ni choba nini saichungni choba ya, chini jottoni choba. Aboni bagwi nwng khoksa rang rina nangya, nini hamjakma logi se chini logi tongna nai nango. Muitu tongo a jorao kwbangma leader rok phaikha, kwbangma party ni. Abono no hwno thansa. Chini borom gwnang okra Bijoy Kumar Rangkhol phaikha, chini borom gwnang Da Animesh song phaijak, chini borom gwnang Ogur Debbarma song phaijak, borom gwnang chini Da Rajeshwar song phaijak, chini bubagra phaijak. Abo hai khe kwbangma ang tei rokni bumung saya phano kha hamya tangdi, jotono muitu ma bai suya. Ang baithang program conduct khaio a dino. Ang Poritos Debbarma baithang program conduct khlaio. Hoku twisao hajar hajar borok twi 3-4 lokho taka khoros khlaiwi bubagrani thani chwng khoksa naiya. O Poritos Debbarma ekherigwi chanaiya. Aboni bagwi borom gwnang minister Mebar Kumar Jamatia sir nono khulumo, tai ani hamjakmung yapharo, nwng abo hai rokno nwng baithang bo sio, ani kotomano nwng baithang bo sio. Aboni bagwi abo hai rokno nwng interest ta ridi, tamo khai mankhai a bororokno bujogwi sadi, bini mungwi om hai rok ta khlai kudi, bini haino bwkha baijak jora nogo hamya chaya. Tai dophani bagwi kwbangma sacrifice khai phaimani tongo. Tini oro waisa, uro waisa hwnwi balaimani kok sana thangkhai, abo sachini sai kul manglak anthani pai to pai hisab tongo. Pai to pai hisab tongo. 2000 o je ADC wng phaimani, tei o jaga tei kaisa kok sana muchungo, kwbangma borok rok tabuk teisa CPM, CPM hwnwi bakhlai lai tongmani. Rajniti ni kok saya hwnphano uansuk di kisisa, aphuru saboni chokranto bai ADC je bai thang, ADC bahai khe bai thangkha. IPFT, INPT, TUJS, amhai kwbangma kheno mililaiwi thansa wnglaikha. A jora bo sabo boroni bakhlai thang, chini thani joto hisab tongo. Ang salsa a topic no twiwi pura biodata kariwi ang saklaiano. Aphuru srai srai wngnai. Sabo chokranto khlaikha. Sabo CPM rok bai thangwi 5 bochor si, 2005 bochor si ADC chalugwi manliya. CPM rok bai chokranto khai NSPT hinwi swkagwi talang thangwi. Aboni itihas chwngbo sio bwle. Chwng a jora kha sitwi siyatwi hinphano chwngbo itihas jothesto motamuti study khaio. Kwrwi hinphano, chwng leader kotor wngya hinphano, chwng hwnkhe ground ni borok, chwng ground ni report chwng naharwi tongo, ground report naharwi tongo, ground report se jottoni main. Aboni pore tamo saka a jagao a je voice record o, o Tiprasa rokno mwthangwi mannai hwnkha khe, mwthangwi mannai hwnkhe IPFT simi no hwnwi sao. Kaham kok, IPFT simi mwthangwi mankha bo kaham kok. Sabo le ta mwthangdi hin saka ba? Bipon sabo bubagrani bagwi hamya kok sa, abo tai sanani nangya dara, sal brum brum Facebook o nugo. Au, Bipon chwng sai mano. Obono ang khe o kokno sana muchungo, chwng borok kotorrokni thani o hwnkha khe omo hai hamyarokno prosroi rimani no chwng asa khlaiya. Asa khlaiya. Swkango bo obo hai wngkha, misunderstanding wnglaikha. Tamo khe bujilai thangkha khe to belai kaham. Puila phasingo ang bai jottoni swkang nanglai phaikha borom gwnang chini MLA Brishoketu Debbarma. Bono ang hambai rio, ulo misunderstanding wngkha hwnwi bo sai mankha. Bini takhuk bukhuk songbo ano personally call khaikha, kok salaikha. Bo ano kwbangma khe attack khaikha puila puila Facebook o direct. Kintu norok nai naidi, tabuk phano norok nai naidi, abono check khaiwi. Ang kok thaisa hamya bai khe kok phirokma kwrwi. Tamo khe ang jukti bai phunuknai, kubuino phunuknai. Paritosh Debbarma oron barkha, uron barkha hwn sao, barkha. Tangwi barkha. Tatalo kwlwgwi tongya hwnwi barkha. Phiya rangni lubui barmani yakhu. Podni lubui barmani yakhu. Pod rangni bagwi baharnani jat hwnkha khe, omuk phona BJP no jitirwi phaio. Chini 48 Koromsora o. Chini MLA ni first proposer, demi prarthi, election paimani logi logi o, a jaga o cholo paltai, cholo paltai hinwi gulli chamani pore o ang cholo gulli khaina ang gosi maya hinwi o Paritosh Debbarma nongkhoi phaiglak kamo. Tabuk si chanani jora ano kwbangma borok saka, nwng aswk election ni swkang aswk kosto khaikha, tabuk si chanani jora. Aphuru bo BJP hamjakya twtwi ma khaikha ang sajak ani aboni swkango tangwi khlaikha. 25 bosorni je dussason, je durniti aroni yokna muchung sukka. Yoknani muchung sukka. Ang swkango saka, swkangni sorkar hwnkhe sikok sorkar, tabukni sorkar hwnkhe dakaitni sorkar. Agi hwnkhe sikok khok khogwi khlaikha, chini borokno thwngkha, tabuk khe dakait khai khai thwngkha hwnwi. Ang direct sao. Hwnkhe ba ang ba arono anondo khai tong mankha belai. Contractor ni je negotiation committee cholio norok joto borok saimaya rajniti, rajniti kwbangma khaio. Negotiation committee o ano twlang thango. Aro rang romwi di, rang nawi di, negotiate khai di, rang lup wngkha hwnkhe omuk phano a jagano kwlai tongkha mu. BJP IPFT jut sorkar a jagani se tongmani ebong MLA ni ang demi prarthi tongmani. Yakarwi phaiglak kamo, ani jagao kubuni borok hwnkha khe ta jabuk nang nungya kok sanairok jibbono yakarwi phaimaya. Chanani jorao kebo yakarwi phaimaya. Kwbangma borok hinkha ano a party ni borok, kwbangma borok sao, nwng chanani jora se thangsio, dabi daba nanani jora se thangsio, mannani jora se thangsio, swkang khe kosto khaikha hwnwi. Ang chiro jibon se birodhi party khlai phai tongkho, je party khlai phuru bahaino. Borok tangwi birodhi khlai ba. Tatalno naimiya. Abo aswk sanani thangnani muchung liya. Aboni bagwi o kok srai srai khlainani muchungo ekrek chao je hwnwi himani a kokno twiwi je amo hai khe forward khaikha minister twtwi abono le ang gosi manliya. Abono le ang belai kheno khapijak liya, nwng tamo khapar chajagwi abo wngkha. Aboni ang nwng bai personally kuno ani dusmon bo kwrwi ebong er moddhe ang kuno IPFT no attack khlaimani bo thanani naiya. Tamo khe norok ani mungwi je swngkha, jehetu question swngkha, ang o question ni answer rinani baddo ma wngphaikha. Ang ekhergwi chamani kwrwi. Tabuk bo ekhergwi chaya, tabuk bo ekhergwi chanani hwnkha khe, tabuk bo offer phai tongkho, tini jora offer phai tongkho. Ang bo soi manliya hwnwi yachakjak twi wngwi thangkamo. Phiya norok borokni hamjakma ano phan riwi tongo. Norokno jotono no belai kheno hambai. Love you all. Ani khajani Tipra dophani takhuk songno. Tini ani nogo belai biyal, birman, hamya chaya kwlai tongmani jora. Tabukbo offer phai tongkhu. Ang thangkamo, thangwi mankhamu. Thangwi mankhamu, thangya. Tangwi je jagani se asol sujuk mannani jorao se ang yakarwi phai mano hwnkhe, tabuk tamoni bagwi ang thangnani ba? Tatal nukjak sijak twtwi. Hwnkhe bahai khe majra abo hai khe berwi tong mankha na. Ang sakno kaham hwnwi bolai sana thangmani bagwi tini oro Facebook live o phaimani ya. Tamo khe jeta kubui, jeta real, abono ang srai srai khaina phaimani si. O jaga saka IPFT no Tiprasa rokno mwthang sinai hinsao. Are IPFT je Tiprasa no mwthang sinai hinmani. Mwthangwi mankhe to kaham kok bwle. Ang khai sao IPFT simi bo Tiprasa no mwthangwi maya. Tipra Motha simi bo IPFT no ba Tiprasa no mwthangwi maya. Tamo TPF, tamo INPT, tamo TSP, jesa phano hindi. Bodol kaisa kuno din mwthangwi maya. Tipra dopha chwng whole Tipra dopha thansa wngwi hamyano khibiwi kahamno romlaikha hwnkha hwnkhe WhatsApp group aswk je kwbangma khulokjakmani jagao chini positive, chini kaham rokno chwng jodino awareness khlaiwi tongo hwnkha hwnkhe a jaga se chwngno mwthangwi mannai. Thansa sara Tipra dophano mwthangwi maya. Abo kungsugwi abo kunu lab kwrwi. Ang le sanai phaidi tabuk chini Tipra Mothao phaidi, chwng Tipra Motha se norok mwthangnai hinsa khe ang sanai abo tatal hwnwi, a kok tatal wngnai, a kok tatal wngnai. Chwng Tipra dopha se thansa khlai bubagrani bisingtwi chwng thansa wnglai mano. Bubagrani saka tai sabo torna muchung hwno. Bubagra, bubagrano. Ar tei kaisa kok bubagrano kwbangma borok rok sir hwndi, sir hwnlaio. Ang sao khulumjao, sir ya, bubagrani extra upadino tongo. Bubagra, bubagrano bo. Bubagrani saka tai kuno kwrwi. Bubagra haya khe bo Maharaj. Bono tangwi chwng sir hwnwi tubunani ba? Sir, madam hwnmani actually tamo ba? Chwng kaisa no kaisa sini sukya, khaman sukya borokno chwng respect rimani abo sir, madam. Tai jotoni thani o ang swkango bo saka, kwbangmani takhuk bukhuk songrok, kwbangma jorao ano sir hwnwi text khlai laio. Ang norokni thani o ani hamjakma bai norokno koio, chwng halok bai no manjulai di, halok bai no manjulaio. Ani obas bo kwrwi kho, ang tabuk sak jora chini ang kok salaio, chini borom gwnang okra Bijoy Rangkhol. Bono ang ani baba bai agini simi choli hwnwi yong nungo. Chini tabukni MLA Diba Chandra Rangkhol borom gwnang. Bono ang uncle nungo, ani baba no bo agi dada nungo. Ang halok bai se halok manjuwi tonio. Halok bai halok manjumani hinkhe hamjakmung bario. Teibo kwbangma tongo, ang kwbangma netani kok sana thangliya. Chini bubagrano chwng bubagrano hino. Bai, dada, norok ani se okrarok ano phayung hindi. Tai ani se kusurok norok dada, ba ata, ba amo ang jotoni tongthogo. Ang sir hwnkhe tangjani sak sakno tamjani hingjagwi thango, norok ano kwchalo tonma hai ma tongo ang. Ang kwchalo tonma hai ma tongjago, ang kisa chaljago. Aboni bagwi takhuk bukhukni halok hwnkha hwnkha khe tei kisa tobo tongthogo, bwkhabo mano tongthogo. Abo ani baithangni kok, jotoni kok saya do, je jani ja bepar abo, je jani ja bepar. Hwnkhe o jagao chwng office o thangkha hwnkha khe chwng block o thangkhe BDO no bo sir, o SDM office o thangkhe SDM no bo sir, hwnkhe chini bubagra ba Maharaj ni thani thangkhe Maharaj no bo sir hwnkha khe bo jaga tongwi sinai Maharaj ni a je man sonman biyang kwmanai. Aboni bagwi ang khe jotoni thani no koina muchungo, please, chwng bubagrano only bubagra haya khe ba Maharaj hwnwi chwng ni hinmani no jotoni slai kaham. Je swkango siyawi je sir hwn tongnai rok, norok lachi thai kok kwrwi, norokni hinmani kok boya. Philip Sangma belai hambai, Bisu, baksa baksa ringna bo lachijakna mungwi ringna. Au bepar ya chwng abo rokno ma swlainai baithang dara o hani. Je bosong thik belai kheno hambai. Hinkhe o jagao ang tobo thaisingni a kokno paisuya kho, ang swbai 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 phai tongo do. Tiprasa rokno mwthangnai sudu IPFT simi si. Hinkhe yok tam saka IPFT no puilani simi paithak jora Tiprasa rokno mwthangnai hinwi a borok je samani tai thinangni chati hinwi je WhatsApp group o je WhatsApp group o chini borom gwnang minister je abono forward khlaimani a jagani kok. D Debbarma CAB ni against o Madhab Bari khaklap guli kokjak phuru IPFT ni biyang thang dara. Ang aborokno aswk question khaina thangya do. Ao, swngwi mano, but aborokno ang aswk question khaina thangya. Phiya aphuru National Party tongkhai dophani kok saimaya, saimaya hwnwi hinlaio. Phiya ang le aphuru BJP o se tongkhu. Ang baithang se BJP ni flag twi se, "Cholo paltai, cholo paltai," himani tangwi chwng cholo guli khai wngnani nang hwnwi choba khlaio chwng thansa khlaiwi. INPT, IPFT, BJP, CPIM, Congress jotoni flag twilaiwi chwng tabuk bo norok naina muchung khe ang tei waisa o video no norokno tei waisa tini Facebook o teisa upload khlai riphi wano. Kok Tripura hindi, Srang Jati hindi kwbangma channel aphuru video khlaimani tongo. BJP ni flag logio twiwi cholo paltai, cholo paltai amra. Aboni bagwi a kok ang kwbangma bar saka, kwbangma bar saka. Ebong norok ang tangwi BJP yakar hwnwi ani YouTube channel o thangwi a topics no twi bo search khai nai di. A jaga srai srai mane ang tangwi BJP yakar kha. Aro srai srai saka ang. Aboni pore o borok tam saka, Tiprasa rokno mwthangwi mannai khali IPFT simi sipo. Chuchu bora rachi rok, jatre bochaka chuchu bora rachi lama phunuknai IPFT Tipraland tubunai hinkhe puilani simi mwthangnai, puilani simi paithak jora Tiprasano mwthangnai hinkha khe borokni kok bai ang tabuk borokno swngsi wano. 25 bosor swkang Maharaj biyango tong, Paritosh nwng aphuru tangwi kok sai aphuru biyang tong hwno. 25 bosor swkang Paritosh Debbarma bo nabalok khu, vote rinani saimaya khu, chini bubagra bo aphuru nabalok khu. Phiya a 25 bosor swkang je tabuk question khlainai rok, norok le biyango, norok le biyango, norok biyango tong, 25 bosor jephuru sason khlaijagwi tongphuru norok biyango tong. Gothon khaio, Tipra dopharok thansa wnglaiwi, thansa wnglaisiwi gothon khaio hwnphuru a swkaknairok sabo? CPM bai bising bising juk wngwi NCT wngwi nongkhoi phainairok sabo? Amswkrok kokno chwng sanani thangliya. Tamo khe 25 bosor swkang boro, boro, boro hwn swnglai. 25 bosor swkang o agi o tha phalwi chaphuru, muya phal chaphuruni kokno muitu khaidi, thakor ha kwlaimani muitu khai. Tabukbo thakor ha o thangkha bwle BJP agi tamo hwn saka Congress, INPT phaikha, tha hakoro kwlaikha, aboni pore CPM, GMP phaikha, o hakor o tha phalai no chwng bai chwng no BJP, IPFT jut sorkar phaikha, hira juk hwnwi tabukbo chwng oro no oro khu. Tamo khe agini hingkha khe ang saka, agini hingkha khe sikok sorkar, tabukni hingkha khe dakait sorkar, agini se tabuk teibo mar kukha, teibo mar kukha. Je kok rimani, je kok rimani kaisa phano puron wngya. 10,323 jonani tini bwswk birman. Wngya khe sorkaro phainani swkang saka 10,323 jonno permanent khai rinai. Pehla sal mein 50,000 nokri dilaiga. Hwnkhe abono a jaga sao, ang baithang le agibo saui phaio, o kokno civil society rok sijadi, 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 leader rokno thansa khaimaya khai chwng civil society rok phano thansa wngano, chwng thansa wngwi tatal leader no logi riya hwnkha khe leader sabo bai wngba. O kok agini simi sai phaio ang national party khai phuru bo, tabuk party khaiya phuru bo o kokno sao, tabuk. Phiya norok a kok jodi no swngna thangkha hwnkha khe je puilani simi paithak bo jora IPFT chini Tipra dophano chini chuchui bura rasino mwthangnai hwnwi sakha hwnkhe tini 71 bochor jabot sokpaiwi rajnitik jibon sokpai tongphaikha. Biko IPFT ni obodan tamo mankha chwng? Tabuk ang swngkha hwnkhe phiya abono twi kok banglainani kebo ta, ang bongni o question ni kokno se 25, hwnkhe 25 bosorni swkangni answer bo bongni yagono tongo, 70 71 bosorni swkangni answer bo bongni thanino tongo. Norok o public rok, norok je swngmani, Paritosh Debbarma, Suhel Debbarma, Padal Kanya, Jatre Pot hwnwi je swngmani, Animesh Debbarma hwnwi norok je bumung swngmani, abo chwngno swngmani slai. Borokno swngmani jesa tesa ano swngmani slai, norok montri, minister, MLA songno se o kok swngdi. Sao IPFT Tipraland tubunai no tubunai hwnwi sao hwnkha hwnkhe tini ang o kokno swngo. Ang kuno IPFT ni birudde kok samani kwsi kwrwi kho tabukbo. Tini bo ang IPFT ni birudde kok saya. Tamo khe o borokni answer no se ang rinani naio. IPFT Tipraland tubunai no tubunai hwnwi sao. Kaham kok, o kaham kok. tangwi tubuya, obo se chwngbo swngo bwle. Chwng Tipraland ni birudde kok sao, salsa phano ang Tipraland ni birudde kok samani kwrwi kho. Abono thasing samani je, borom gwnang MLA Brishaketu salsa ano je bujiya twtwi samani ulo bo bujikha sika. Lama kasuburi nwng BJP ni dalal si, wansa ni dalal si, wansa Tiprasa ni party si, hwnwi kwbangma swika swimani. Kaham bai kok phirogwi tongo. Jephuru ang bono o question khaikha, nangkhana kisa bwkhao. Ang bono tabuk jolima kwrwi kha, tam bagwi hingkha khe bo bujiwi hamwi thangkha. Aphuru ano sao nwng o wngko Tipraland lama kasumani jorarokni kok sakha. Mani a kok abono, aphuru chwng ang saka, ang ani anaros baganni anaros rohorwi charikha, tangwi hingkha khe norok je tini sao, Tipraland tusi tubunai, tusi tubunai samani, au tubu sidi, Tipraland tubu sidi, 10 din ya, onirdisto kalni bagwi jeswk sal jora norok lama kasuwi tongnai, logi riwi tongnai chwng, kebo je sak baithang thangwi logi rinai logi riwi tongo, nok hugo tongtwtwi joto borokno mairum maikha thumlaiwi tonglaio, 1 bosor lama kasuwi phano, kisa phano uansugwi da nai, chini borok, chini dophani, chini emotional ni kokno norok uansugwi da nai. 1 mas ya 1 bosor kwchawi, 1 bosor lama kasuwi tong phano charinai borok nongkhor khamu, aswk khe borok kha nangkha, Tipraland tubu sinai hin sama khwnawi. Tipraland ni bagwi aro je pwtap pwtap kwlaiwi, ri chum kwrwi wngwi changori kwrwi ogo mai kwrwi khe tongmani nugwi chini borok emotionally hamjakka, logi rikha, chwng baithang chubachu horkha. 10 din ni pore o ang baithang khobor manwi kaisa jaga o ang saliya. Ang baithang kaisa jaga khobor manwi wak rathalai chalai tonglaimani ang wak bahan bai mai chaima phaikha. Tangwi o norok bo chubachu khlaikha a jora rogo. Phaidi tabule chini Tipraland mankha sak. Hai kubui diba ma mankha bo 10 din baino hinwi samani. Ii mankha chini netarok saklai rikha ansao. Masi mankha. Aswk kosto khe lama kasui phaimani. Ekdom bastob kok sao ang kuno oro thaisa phano tatal kok dalogwi. Thaisa saya, kubui bastob kokno sao, wak mala kotorma rathalaiwi songlaijakha, aboni pap nangano, tabukbo jora tongkhu, borokni bwkhano ta swbai kudi, borokno hamjakna si rwngdi, tini je khaklaio, oi obo chini IPFT ni, o kisa misa hamya sakha khe, borok BJP ni, borok Congress ni hinwi khaklaio, a bororok budriwi no norok tini neta, montri, minister, MLA, Tipraland tubunai no tubunai hinwi je sao, abono khub rosajak kha, share khaikha, forward khaikha kwbangma group o. Kaham kok tubunai no tubunai hinwi no, tusi tubu sidi hinwi no chwngbo kha nangsukha. Tini ang o live o tongwi jotono no sao, oro je nai tongnai rokbo kwbangma no tini kha khamjak bororok tongna. Uff, chwng aphuru aswk khe kosto khai a jaga lama kasuwi mani. Amo hai khe si magana o thang sio. O, chwng aswk khe chuba horwi charimani magana se thang sio. Hwnnai bo tong khna, sai de man norok o kok, uansugwi de nai. Tipraland mankha, mankha, mankha hinwi sawi, waisa baino tongthok ribai, chathok ribai, borokno swrapsani bagwi tongthok riwi. Tabuk hwnkha khe ang swkangni simi sao, Tipraland sanmano, Tipraland no kebengya kwpal, tangwi sanya o kok si sao, tangwi sanya o kok si sao. Chwngno assembly o rohodi, rohodi, assembly rohokha hwnkhe chwng Tipraland tubunai. Assembly o bo rohor laikha, assembly thangwi baksa bo thwi tongkha, baksa ba tongkha. Hwnkhe baksa baksa sao, assembly o sanjak bwle hinwi, sabo san, o borom gwnang MLA Sindhu Charan Jamatia sankha pho. Ar abo tei waisa jodi no sana thangkha hwnkhe yang neta kotor rok tamo sanai, party ni president sabo bo si saya ku, bo sao hwnwi tangna tong. Paikha, abo uri thangkha jaga no. Central o jotobar chithi sio nukya, tabukbo swi rohorjago. Modality committee ni bagwi swinai, wngya khe ba o ADC o direct funding ni bagwi swinai, a direct funding ba INPT rok already dabi no khai tongo. Ang bongni pokho wngwi samani kok ya. Hwnkhe bong dabi no somorthon ri tongma se kwlaio. Tipraland ni kuno wngko chithi phunugwi da manno? Tini bo nugo ang group o kaisa chithi. Biko Tipraland sanmani kwrwi bwla jaga o. Tangwi sanya chwng aboni se dukho wngo. Tipraland sanmani no dukho wngya. Sandi, sadi, assembly o thangwi table bokhogwi phailai di, table buthebwi phailai di. Aboni bagwi se assembly o rohogo. Hwnkhe tini o jaga je sai tong Tipraland chwng tubunai tubunai. Phainai ADC chongmari o bo chwng IPFT no sorkaro phainai hinwi sao. Hwnkhe IPFT no sorkaro phainai sure si saiman tongo hwnkha khe tini tangwi Paritosh Debbarma ni ukologo nangkha, tangwi Suhel Debbarma ni ukologo nangkha, tangwi Bubagra ni ukologo nangkha. Abar buphuru khe bubagrano bokhorok tisai tlang, buphuru khe dapsa khiklai ri saimaya. Buphuru khe bo sikok hwnwi sana, buphuru khe bo raj poribar ni kono attack khlai. Buphuru khe bo puila jati ulo party hwnmani tamo hwnwi swngchaonai. O kono swrwngwi di. Chandan Chatterjee ni thani swrwng di. Chandan Chatterjee song post khlai lai tongo, bong biruddhe thaisa kok saimaya, thaisa kok saimaya. Chandan Chatterjee direct Facebook o post khlaio, "আমি বাঙালি জাতীয়তাবাদী নিয়ে কাজ করি, আমার অন্যান্য জাতি গোষ্ঠী এবং ভাষিক গোষ্ঠীদের নিয়ে মাথা ব্যথা নেই," hwnwi sai tongo. Tangwi kunu saimaya. Sirigwi tongo, tangwi aboni biruddhe kok saya, abono se chwng jolio bwle. Hwnkhe khali kino puila jati ulo party hwnmani abo tamo? Yang te khoroksa MP sai tong phaijak kha, puila jati ulo party hinwi salai kha hwnkhe ba ang bo ang tak jati hin sai mano, ani Tripura jati hin sai mano, ani Chakma jati hin sai mano. Are bujimani se bul kho. আমরা বাঙালি, বাঙালিস্তান দিতে হবে, দিতে হবে hin chiriklai tongo. Joi Bangla, joi Bangla hin chirigwi tongo. Borokno hwnkhe tangwi nwng puila jati ulo party hwnmani nuhui ya sa. Borok bo to puila jati ulo party ni samungno khai tongo bwle. A kok si tini ang oboni bisingtwi answer rinani naio. Ang tini bo ang against o thanani muchung ya. Tamo khai bo tamono khapar chaui obono forward khaika, share khaika. Aboni bagwi a borokni kok no twi se ang tini, karon kogono tongo, অন্যায় যেই করে এবং অন্যায় যেই সহে এবং অন্যায়কে যেই প্রশ্রয় দেয়, উভয় সমদোষী। Onnai khlaiwi tongo, bono saimantwtwi nwng soi tongo, bono logi riwi tongo, jar manino nwngbo a onnai khlaimani no klaio. Tini ani nogo aswk hamya chaya jora bo norok yakar laiya hai da. Hwnkhe norokni hamjakma boro? Norokni hamjakma boro? Ang bo norokno koyekbar saka bwle, norokno jephuru chwng manwi rohowo, jephuru lama kasuo, lahar kasuo, ang baithang Paritosh Debbarma hwnwi paithago chithi o ani bumung, tai ani mobile number rok swi rohormani chithi bo tongo, rohorjak, kintu nong yago soda sogwiya sogwiya saimaya. Tai a jorao omswk jora nong thani kritoggota kwrwi kha, o Nagorik Surokkha Moncho hai singso. Nagorik Surokkha Moncho rok. Kanchanpuro chini Moha Rajmata Kanchan Prabha Devi Sosti Samiti no darni rimase, take Raj poribar no siniya. Chini parao chukya twtwi sabo sabo rohorkha, ang Paritosh Debbarma paithago parani wngwi hwnwi ani soi riwi rohorjak tongo. Nongni thani ani khapang yapharmani tongo. Tipraland ni choba khainai rokno chobani chibai ekta copy ani thani bo tongo tabuk bo. Norokni bagwi chwng aswk kwbangma rohorwi maya phano chini hamjakmani phan norokni logio tongo hwnwi ang chithi swi rohormani ani thani ekta copy tongo, je thangnai rokni thani ang ekta copy rohorjak. Norok je mansak jora twi nongni chobano swkangwi twlangdi, chwng nongni logi tongo. Chwng tini je rohoi mamani rohorkha, berma hindi, moso hindi, som hindi, je phol hindi chwng rohorkha, teibo norok swkangwi tongdi, chwng nongni ukologo tongo hwnwi ang koktun rohormani tongo. A koktunni bo kuno ullekh ang nukliya. Abo bai bo ang o ano se bubagrano ekhergwi chai tongo hwnwi saui tongo khe ba kisisa to bwkhao nang sinai no bwle. Ar oboni answer tang clear ma ri sinai no bwle. Tei a jaga tam saka takhuk tei bukhuk song, hanok songrokno koiwi tongo bo. Bwskang election o jitinai no hwnkhe, jisi jitinai hwnkhe tamno wana hwno. Sabo election o bacha, sabo bachaya da tong. Ang to khwnaya ku tabuk bo TPF rok election o bachanai, Tipra rok election o bachanai hwnwi samani khwnaya ku. O over excited borok rok kebo kebo phutrung phutrung wngwi tongo, nugwi tongo. Ang salsa da saka election o bachanai hwnwi. Norok jaswk khe nanglaikha. Are election o bachaui bo tamo khoti tong, ar bachaya tongwi bo tamo khoti tong hwno. Ang bo srai srai saka bwle, norok samung kaham khaidi, je neta samung kaham khainai, je leader samung kaham khainai, bono chwng se, chwng public se leader swnamnai. Ang sak sak neta hwnwi gosima bai kebo ano neta hinya. Nwng sak sak neta hwnwi gosima bai nono bo kebo neta hinya. Chwng si nono neta hinnai chwng, nini samungno naiwi. Chwng public, chwng as a civilian, chwng jonosadharon hwnjaknairok, chwng si nono neta hinnai. Nwng netani moto samung khlaikai. Takhuk bukhuk songno je koi tongo, bwskang election o phainai no hwnkha khe, tei tamoni bulainani challenge, tei tamo walainani challenge, tei tamo bono bono hamya sanani challenge. Kunu dorkar nangya, kunu prochar khai tongdi ba samung kaham khai tongdi. Sorkar bo yago tongo. Dabi daba ridi burung beserep. Ang swkango saka competition khaidi rajniti o. Agi CPIM rok tam khai mankha, khai maya, kubui chachano khai bo maya, tabuk norok khai phunukdi. Kubuni bosongni thani o twi hamya phaio hwnwi, twi o iron phaio hwnwi gola twi lama kasu oborot khaio, rasta oborot. Chini borokni khe iron gwnang twini pipeline je sogwi yaku, abo norokni bokhorogo kisa phano uansugwi da nai. Mayung thwiphuru mokol nukma bahai lab kwrwi. Jora tong sini no khlai narwkdi, jora bo tabuk kahama. Bolong minister chini borom gwnang, chini ekdom khajani borom gwnang Mebar Kumar Jamatia. Forest swbai ridi, revenue minister sabo chini borom gwnang, chini chakra borom gwnang okra NC Debbarma, minister, revenue minister, hani montri, ridi land allotment ridi, khoroksa bolong swbai di tei khoroksa land allotment ridi. Rangni montri sabo chini borom gwnang Jishnu Karta, Jishnu Debbarma. Rang yakar di, Tribal Welfare Department yakar di, chini chwrairokno education no educated swnam bai di. Kaham si bile lama ba. Tai bono bono sejawi tongwi tak tam lab hwno. Power joto nong thani o. Question tabuk buino khainani joraya. Norokno se question khlainai. Karon norok bo salsa question khlaimani tongo. O ron rok hwnlai salaimani tongo. Tabuk bui bo norokno baksa baksa NC hwnkha khe ang baksa baksa sama khwnao chini borok gwnang. Omo hai rok salaimani chaya actually. NC hwnkha khe not correct rok hwn sama khwnao. Mebar hwnkha khe never rok hwn sama khwnao. Abo bai khatungya kok ya. Emonki o songothonni borokno salsa Radha Charan no Gadha Charan hwnwi bengai mani bo tongo. Bepari abo kaisa bai kaisa bengai lainai no. Je jagao tongwi samung khai maya bono swngnai no bui. Hwnkhe Tipraland ni demand tubuwi aswk khe wngkha, tini Tipraland biyang, hwnkhe bo bui swngnai no. Abo swngma bele tamo jolinani ba, i tubui tongo, wngkha, wngnai, ba bahai khe wngnai, abo se jukti phunukdi. Abo se jukti phunukdi, abo se jottoni kotor kok, abo se jottoni kaham kok. Hwnkhe o jaga o tamo saka IPFT jesa khe phano sorkaro phainai hinsao ADC o. Hwnkhe jesa khe phano se phainai hwnkha khe buini buini ungkulogo nangwi tongmani slai, buini songothon tamo khlai tong abono samani slai Biswa Jamatia hambai. Aboni slai Patal Kanya patalo da habwi tongwi, a patalo habwi naitugwi tongwi mani slai, o hao tongwi se o land no naitukdi. Bubagra, bubago da kwchaui tongwi hwnwi, bubak bubago thangwi naitugwi tongwi, abo kuno lab wnglak. Paritosh Debbarma porno simi da tusto khai tongkha, buino dekherwi tongkha, abo naitugwi lab wnglak. Suhel Debbarma biyango thangwi susungwi tongkha, abo naima bai nongni party ni lab wnglak. O David, bo David ya tongkha hwnwi norok nai tongwi mani bai nongni lab wnglak. Nongni lab wngnai bo jagao hwnkha khe chwngno twiwi chini hamkrai khlai khe se norokni lab wngnai. Chwng se norokno hamjakmung rinai. Norok chwngno hamjak di. Chwng je norokno hamjagwi, hamjagwi chubachu khlaiwi tini ponchayat ni member wngna chukya rokno pojonto chini public, chini o Tipra dophani Tiprasarok thansa wngwi vote riwi neta, montri, MLA, minister swnamkha. Tini norok ohongkar khe saida manno, chwng IPFT simi bai si o jaga phaio hwnwi. Hwnkhe swkango 25 bosor swkangno IPFT sorkar chakhamu bwle. 25 bosor CPM chawi tongkha. 25 bosorni poreo se tini IPFT bai BJP jut sorkaro phaio. Mane no 25 bosor je CPM tongnai bororok tini BJP IPFT sorkarno vote riwi phaikha. Haida haiya ba? Sadharon jonogon eba chwng hai public ni bwkhano nosto ta khlai di. Party bai thangnai. Bahai khe romwi tonwi mannai, bubagrani hamjakmungno se sini di. O jaga tamo IPFT jesa khe phano phainai hwnkha khe to tei kuno tension si kwrwi kha. Mukesh Debbarma dada ang norokni logi tongo. Belai belai kheno hambai takhuk Mukesh. Tei o jaga tamo saka tabuk nainai di je Surakha Manch, je Mizo convention rok bwswk khe jatira pot wngwi tongo. O jaga o planning tongo. Ang oro kisisa sai kwlang sino tobo phano. Tini srai srai kaisa o jaga nugo. Abono twi si fight khlai lainani nango bwle. 10,323 jonani obosta tabuk bwswk. Tabuk je norok bengai laio. Ang kwbangma chini takhuk songrokno chini Tipra dophani tamo Mok, tamo Debbarma, tamo Tripura, tamo Nuatia, tamo Halam, Molsom, Jamatia, Rangkhol ang jesano phano sanani. Please ta bengai di. 10,323 jonano abo hai khe bengai mani chaya. Kwbang Kwbangmano nugo, oboido wngwi borok abo CPM ni jani jani bagwi nalai wngkolaikha, ahai wnglaikha. Aboni bagwi tini bong chakri thango, hala akol wngkha hinwi ketai tamo. Thik ase, borok party ni phan bai nahaka. Bini bihik ni tamo dus tong? Norok bihik no khairok ya de? Bini bwsa ni tamo dus tong? Norok bini bwsa no khairok ya de? Bwsa tini achai drop. Buma bupha, burichwk bura choli wngwi tongkha, borok no norok khairok ya de? Bahai khe norok a poribar no aswk khe bwkha swbai mankha na? O bwsa kwlwi bwsa achai phaidorop ni tamo dus tong? Tini je buma bupha tini master wngtwtwi tini je aswk khe bengaijaknani, aswk khe hamya hinjaknani. Jesa jesa khe phano phaikha, buini dopha rok le haino soge soge phano 10,323 jon tongo. Kintu chini borok rok 10,323 jono je hap painai rok, jodino CPM party twi tongwino man phaio hwnkha khe, thani kaham khe khobor nai naidi. Bongni juta tola chamkha, juta tola borok saimano. Jutani tola chamkha, party ni flag bangra twiwi himang himang jindabad, jindabad, jindabad himang himang. Hamjagwi bo, hamjakya bo, party ni kaham hamya siwi tongwi bo, o chakri kaisa da manjano hwnwi, o chakri kaisa da manjano hwnwi. Tolani juta kha chamwi saimiya abo hai borok tongo o 10,323 jona o. Abo hai borok tongo, norok maya nangya de abo hai borokno? Bahai khe tini norok obo hai khaiwi bengai lairak? Tini baki onek jon borok sao 10,323 ni mamang chinta khaikha hwnkhe baki bekar rokni tamo wngnai hino. Are Ram Madhav wngko Hemanta Biswa Sarma phai saithang paijak bwle BJP IPFT jut sorkar sajak bwle 10,323 jon ano hwnkhe permanent khai rinai, Sarva Shiksha rokno bo joto nainai, puila bosoro 50,000 kwtal chakri bekar no bo rinai hwnkhe bekar ni bo somosya kwrwi, 10,323 bo somosya kwrwi, a 10,323 jonani bagwi je kwtal chakri maya abo hai hwnwi kebo ta uansuk di. Abo hai hwnkhe chwng bai chwng public bai public majra belai mansi kwlaio. Government no swngdi, government no swngdi. Tini teisa muitu khai rinani muchungo. Tini CPM rok bo teisa kwtal kwtal khai phutrung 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 bai saklaio. Thwinani phuru se mokol nugo. O ADC ni fund bai koyekta building no koyekta jaga rogo tangwi rikha. Chawi tongmani jorao aphuru mokol nukya, sak nangya kebono. Thwitwi thwitwi jorao koyekta model para swnamkha. Jephuru party baitwi baitwi jorao. BJP IPFT jut sorkar norok bo ahai wngano naidi. Aphuru rina muchungnai, khaina muchungnai, kintu yago power kwrwikha. Borokni power tongsak jora twisi joto kisu khlainani. O dosao kwlaijak si paithago kwbangma CPIM ni netarok, Gonomukti Porishod. Emne khai to CPIM, CPIM hinwi tupi kwchak kwchak thubu, gonji kamchwlwi kwchak thubu. Kintu bongni prokrito record naini di jotono GMP neta. Joto GMP neta. Tak BJP bo same obo hai. Jotono BJP, BJP, Bharatiya Janata Party hino antaji kok ta sadi. Thani record kaham khe naini di. MP porjonto se Jonojati Morcha ni khu borok. Ang srai srai kok sao. Congress o habwi di, Congress o bahaino kwbangma no, kwbangma borok sao, Indian National Congress, Congress, Congress hinwi chirigo. Thani naitugwi nai di, maximum kubui chasani record o naitugwi nai di. ST cell ni sibo, ST Congress ni. Saka songothono mang, bedek buprao mang ma tongnai. Abo sawi lab kwrwi chwng aswk kwdwk rajniti khai phaiya hwnphano chwngbo jotesto sio. Baba rajniti khai phaiphuru ni simi ang bini paijama busuk romwi angbo nai nugwi phaijak si. Tini sakai kok kotor ma sao. Aboni bagwi please ang kobogo 10,323 jona rokno abo hai khe tabuk bwkha ta swbai di. Kwbangma borok bwkha bai tongo, bongni family no twi belai kheno kosto o tongo. Kwbangma borok rokni ani nok hai nukhung kichigwi tongkha, watwi phai khe gamla koyekta jaga ma yasago ang nugo. Kebo ba bihik bai santi khe tongmaliya, bwsai bai santi khe tongmaliya, kwbangma abo hai tongo. Sak nangya tang di. Abo 10,323 jonani dus ya je alada kwtal bekar rok chakri maya wngmani, abo government ni se dus. Chakri riya phano rega 340 taka khai rikha hwnkha khe aswk kebo aswk birmano kwlai glak khamu. Smartphone jotono rinai hin sao, smartphone joto ribai kha hwnkhe tini o BJP IPFT jut sorkar phaimani pore online class, online class, online class hinwi sawi smartphone kwrwi wngwi kuno chwraini buma bupha rok kebo suicide khainani nanglak khamu. Jotoni yago smartphone se kwrwi kho, online class hwnwi tangtharwi tongkha ayang tei masa Gopal Bar hai khaiwi. Tamo sanai? Tamo khe ang le ma koyo norok aswkno Tipraland ni bagwi, chini Tipra dophano mwthangnani bagwi hwnwi uansugwi tongo hwnkhe tabukno jora, jora tong sini o 5 bosor jorao phano chengmani chini borok bai kaham hwnjak sitwng hwnwi khainani hwnkhe khainani sujuk belai kheno kaham tongo. Tangwi hwnkhe bolong montri chini borom gwnang Mebar joto sap swbai rijao mankha hwnkhe. Revenue minister sabo chini borom gwnang okra NC Debbarma. Revenue ni joto department ridi land allotment. Finance minister sabo borom gwnang Jishnu Karta. Ridi finance bwswk nang. Hai hwnwi norokno order rimani kok ya. Ang ani idea no share khlaimani si. Norok jodi no am hai hwnkha khe nongni u kokni mote ang idea ma swngmani si. Swngjaknai question bo chini thani burung burung tongo bwle. Chwng swngya, saya. Purboni sal tabuk ki pochimo da kakhuba. Tabuk bo kayakho, tabuk pojonto purboni sal purbo no kasawi tongkho. A question rok chwng public ni thani muitu si khairiliya. Tangwi chwng dophani thansa no hamjago. Sabo saba BJP bai chwng jut wngnani nangkhai, purboni sal se pochimo kanai hwnmani rok. Wngwi si maya hwnmani rok, chwng khe siya diba? Sitwtwino chwng saya tongo. Chwng onekta kokno sio, saya. Tangwi chwng dophano hamjago. Belai belai hambai jotono no, tamo khai chini kwbangma uansukthai kok tongo. Chini ha chwng kwbangmano kwmawi tongo. O Mizoram rogo, Mizoram rogo thangnaio, wngkha Mizoram rogo, Mizoram ni voter list rogo chini Tripura ni Jampui Hill ni o Bangmun Phuldungsei ni voter rok habwi thango. Bolong habwi thango, bolong montri siring, ha habwi tongwio, hani montri siring, hwnkhe bahai khe wngnai ba. Tini o general area o Tiprasani jaga phalnani sujuk rikha hwn sajak hwnkhe jukti tabuk khe jukti kaham bororok pa jukti si phunugwi tongsio. Wansa bolongo le bahai khe Tiprasa tongnani. Hwnkhe bo ma phalnaino bwsa kaina bagwi, bwsa porinani bagwi. Tam hwnmani kok abo, tam hwnmani kok. Ani jagao ang jesani bulungo phano tang tongmaya wngnai. Ani jagao le tangwi buini bwsa burung burung phai mannai. Abo se question wngnai bwle. Abo se question wngnai bwle. Ulta le borok bihik kainani, bwsa kainani. Hwnkhe bihik bwsa kainani hwnkhe chwng sab jani jaga phali khibilai se rijao. Tam hwnmani kok ba abo? Tam hwnmani kok? Belai belai no hambai, paithak jora o kokno sao, tabuk je silai barud rok manjagwi tongmani, abono twiwi chini bubagrani mungwi kwbangma hamya kok silchawi tongo, Nagorik Surokha Moncho rok, norok aboni sothik uttor, sothik jobab, norok bubagrano hamjago hwnwi hwnkha khe aboni jobab siridi, aboni jobab siridi. Tini Nagorik Surokha Moncho bai Mizo Convention tamungwi tini aswk mitali, sikok bai sikok, chure chure, mas tutu bai wngwi tongmani norokni bokhorogo abo hade hap. Tini 22 tarikh o borok je tamo jani wngko, tamo thiyama hwnwi, tamo thiyama, Jiram thiyama, Pachu hwnwi, bini to kwbangma agirokni bad record kwbangmano tongo. Oboido doctor wngwi je Salvation Army ni kaisa missionary ni a jagani je wngkui kwbangma borokni jat report allegation tongo, norok naitugwi naidi, ang abaswk sana thangya, norokno nuknai. A borok bai Mizo Convention je jagao chini Tripura o tongwi chini ST ni full facility nawi tongwi chini ST no logi riya. Tini o Nagorik Surokha Moncho hai jaga chini bubagrano hamya sanai, chini Rajmata Kanchan Prabha Devi ha bagwi kalang thangmani Sosti Samiti o tongwi chini Maharaj no hamya sanai bongni birudde kok sadi. Chandan Chatterjee hai borok, ang to bono Chandan Chatterjee hinya, Chen Dun Cheter Jesi hino. A borok rok phai ai silotor phua hwnwi, Joy Bangla hwnwi sai thang paimani, a borokno cher di, tini kaham khe uansugwi nai di. Mizoram mo voter list, Tripura ni voter list habwi phuru Nagorik Surokha Moncho siring kuno saya. Bongni thani planning da tong, abo si uansuk di. তোমরা মিজোরামের সাথে যুক্ত হয়ে যাও, আমরা জয় বাংলা কইয়ে বাংলার সাথে যুক্ত হয়ে যামুগা। তোমরার বিরুদ্ধে আমরা কইতাম না, আমরার বিরুদ্ধে তোমরা কইও না। Hwnlaikhe na, Mizoram ni phainai rokno hwnkha khe, chini Indian ni borokno hwnkha khe borok soronarthi bumung riwi tongo, aboni birudde se kok sadi. Chini borok soronarthi ya. Tei waisa sao, udbasto si borok, India ni o jaga ni o jaga sejakmani. Borok soronarthi ya, soronarthi bumung please khibidi, buini bwsa bumung soronarthi rio hwnphano, soronarthi ya. Tini 22 tarigo borok Mizo bai Bangali rok, je unnoyon moncho rok, unnoyon monchoni Bangali, jotto Bangali no ang saya, a jaga borok juthok khaimani pore, a jaga press meet khaio, o Pachua no twiwi, o tamo Nath song, Nath Boltu, Tat Boltu song, ek saptar moddhe jodi itar na hoi, brihottor andolon hoibo, aboni age chini Maharaj no mostok theke shirochhed kora hobe rok hwnwi warning rimani norok nugwi nukha. Aboni yagulo no tini o, aboni yagulo no tini Bangladesh border, yang Nagorik Suraksha Moncho rok khe Joy Bangla hwno Bangladesh ni border o. Yang Mizoram rok hwnkha khe, yang Jampui Hill ni borok rok hwnkha khe Mizoram o voter list habwi tongwi mani borok ni kuno protikriya riya. Yang Mizoram border bai Bangladesh border o silai barud manjago. Norokni bokhorok kisisa phano hade hapka kok. A manwi biyang twi sabo ni yak tongwi man, ang le sondeho khaio. Borok wngwi phano mano, tongwi phano mano. Bangladesh bai Mizoram ni border, Tripura ni border o. A border bo bo jaga o Phuldungsei Jampui Hill ni a Pachua ni area. Hwnkhe yang khe bo Joy Bangla hwnai dol, Silot ni kok sanai, Bangladesher, o Bangladesher 100 bosor pore aileo jaga dito oibo hwnwi sai thango. Chon, chen, dun, cheter. Namkha borok. Nat sat, Onup Nat, tamo Nat, Pinak Nat, Sinak Nat hwnwi sanamwi tak borok warning ri tongo. Borokni biruddhe se khorang tisa di. Ar ani a kokno norok kisa uansugwi nai nai di. Khub sondehojonok. Manwi tini si manjago, aboni swkang bwswk pachar khaikhe na. Aboni bagwi da borok aswk khaiwi kok kotor kotor sai tongman. Bubagra hai borokno se totra tansui rinai hinwi Facebook o sawi tongo. Chini montri minister tabuk bo bukhugo siring klup thepajak. Kwbangma borok sao, "Avoid khaidi, avoid khaidi," avoid khaimang khaimang tini aswk jora sok paikha, tini silai manjak phaikha. Ang swkango bo kok sao, Bangla bai tai tai sao, abo sao, "Avoid khaidi, aborok da aswk nangna nang," sao. Baire je ana bahai sanai rok, norok jesa ni phano wngthung, jesa bodol ni, jesa party ni phano wngthung, norok ni rajniti khaina muchungnai, rajniti vote bank ni bagwi khabrumwi tongdi. Ang ani somaj ni bagwi bo ma uansuknai, ani ha ni bagwi bo ma uansuknai. Ang kunu khlai maya, kintu socheton to khlai mano bwle, awareness to khlai mano bwle. Ang abo se khlainai. Seat ni bagwi ang tabuk khabrumma kwrwi kho, pod ni bagwi khabrumma kwrwi kho, rang ni bagwi khabrumma kwrwi kho. Kubui bai khakla bui kok sawi tongo nok kichik michigo tongwi. Je mansak jora twi, miyani nogo hamya chaya nani phanai rokno mai sichari rohoi manjakliya, awan bangwi sichari rohosu. Kunu bepar ya, borok babo baino kha kochomwi thangkha. Belai kheno hambai borokno bo. Jotono no belai belai hambai, uansuk tei kok tongo. Ang borom gwnang Minister Mebar Kumar Jamatia no bo haino ang koinai, bwskango norok jodi no chini Tipra dophani thansa no hamjago hwnkha hwnkhe norok abo hai bororokni je nang nungya kok majra berwi tongmani, wngya no wngo hwnwi kok silwi tongmani, abo hai rokno norok logi rimani slai borokno bujogwi sadi je kubui kotomano pirdi. Norok samung kaham khlai kha hwnkha hwnkhe norokno chwng si logi rinai, chwng logi rinai chwng. Chwng agi logi ri phaima hai tabukbo logi rinai. Ta uanadi. Ang le sao bulai tolokni rajniti no khibidi, jesa party, jesa bodol phano samung kaham khlai di. Chwng borokno nai se, borokno nai se chwng logi rinai. Public rokni thani bo ang okno awareness khlainani naio. Ang si bachanai, ang si bachanai hinnai rokno rohodi kuri rwui. Chwng public selection khainai taklaini nirbachono hinwi si je area ni bacha sidi. Kwbangma jagao no party ni selection wngo, party ni kok khwnao, party ni neta no mang, ji hujur, ji hujur, sir, sir, hwmang hwmang no, boss, boss, hwmang hwmang, sir no kha hamrinani bagwi public ni bwkha hamri miya, public ni kok sanani jora kwrwi wng thango. Public representative tisadi MDC, bahai a area develop wngya. Tini nongni thani ang challenge hwnkhe, obo si open challenge rio, bulai tolgini open challenge no ang le saya. Ang le open challenge rio tini. Thani public ni demand bai khaiwi norok janija area ni member, MDC, MLA, minister saya tongwi mannai. Chwng party ni selection wngmang mangno janija sinimani selection no rimang rimang no groupism khlaimang khlaimang no jesa party bo dakti no bai thango, choritro dakti no nukjagwi thango. Jotono no belai belai hambai, kaham tongdi, thansa tongdi, chini dopha no chwng bwskango obo hai kheno tisai ma talang lainai. Bubagra bo logi rikha, chini Tipra dopha thansa wngkha.